celle qui est au bord de la mer. Lorsque la mer et toi, vous serez face à face, abîme toutes deux sans remords. Le flot tout se perd, ton cœur tout s'efface, en se parlant tout bas. Compteront-ils leur mort? Toi la beauté qui lui, elle, la mer qui rêve, terrestres infinis sous l'infini des cieux, quand vous vous toucherez, montera de la grève. Des oublis révoltés l'hymne silencieux. Entendras-tu mon cœur dans cette voix immense que, sur la vague ampleur, les vents emporteront? Toi, par qui mon tourment sans cesse recommence, qui d'un exil sans fin m'a mesuré l'affront. Ah, que la mort me prenne et que mon cœur se fasse flot vivant, pour revenir à tes pieds se briser, lorsque la mer et toi, vous serez face à face, la nuit mêlant vos fronts sous un même baiser. De cette tente nocturne ouvrant les rouges toiles, comme un roi magnifique au diadème ardent, en franchissant le seuil pourpré de l'Occident, le soleil dans l'air vide a jeté les étoiles. Versait au monde d'or chaque monde étendu, recueille avidement la lumière sacrée. De vagues aux ânes montent vers l'empyrée, j'entends l'astre vainqueur sous le flot descendu. Le soleil descendit de mes cieux avec celle dont la beauté versait la lumière à mes yeux. Des souvenirs tombés de son front glorieux, constellation dans ma nuit étincelle. Derrière l'horizon des couchants sans réveil, elle a fui pour jamais, je la chante encore. Et j'espère tout bas, comme si quelque aurore devait la ramener avec le jour vermeil. Lorsque la nuit abat, sentant fléchir son aile, l'ombre de son grand vol sur le sommeil des flots, penses-tu que je t'aime et sur mes yeux clos, ton exil fit descendre une nuit éternelle, quand monte à l'horizon la clameur du chômant, dans la poussière d'or où Sirius s'élance, penses-tu que je t'aime et qu'en partant, ta main a scellé sur ma bouche un éternel silence? Tout meurt autour de toi, les sens et les couleurs. En moi tout cet état, le joie et la pensée. Mais qu'un rêve s'incline à ma tombe glacée. Dans un ruissellement de clarté et de pleurs, ton image à mes yeux se dresse la première. Telle, au rouge sortir du nid profond des mers, l'aurore, en secouant ses ailes de lumière, d'un humide frisson remplit les cieux amers. Voici que le printemps jette sur les chemins son beau manteau d'azur, de pourpre, d'hyacinthe. Mais, sentant croître une aile saine et dite et sainte, emporte jusqu'aux cieux l'haleine des jasmins. Partout s'envolent les traces, un sillon de joie, dans un bruit de baisers monte ses pieds vermeils. Et les liens déchirés des stupides sommeils, dans les terres affranchies flottent en fil de soie. Tout est enchantement,
extase infinie. Sur les monts, dans les prés, dans la forêt austère, le long des fleuves bleus, partout sans la terre, un germe fécond mordre son flanc rajeuni. Près de la mer stérile qui ne porte en elle que des fleurs sans parfum et qu'un feuillage amer, tu demeures, tandis que, pareil à la mer, mon cœur roule à tes pieds une plainte éternelle. Au fleuve qui jaillit de l'œil clair de la source, sous la gaieté des cieux traîne, comme un long pleur, des naïades déboilent l'immortelle douleur. J'ai dit, emporte, ami, mon âme dans ta course. Il s'en va vers la mer, gouffre large et profond, où, comme les soleils tombés désempirés, je veux aller laver les blessures sacrées que la mort et la mort éternelle me font. Il s'en va vers la mer, grande lyre étendue, qui vibre au pied divin de celle en qui je meurs, et déchirant des vents les lointaines clameurs, emplit les cieux béants de sa plainte éperdue. Ô fleuve, il en est temps, je veux, avec tes flots, m'engloutir par des bords qui éclairent son image, et, jusque dans la mort, l'emportant sans partage, répandre sous ses pieds mon sang et mes sanglots. Que ne suis-je caché sous quelque roc obscur par un matin vermeil, alors que les flots calmes couchent devant tes pas comme un tapis d'azur, leur écume fleurie en nonchalante palme. Sur le fond d'or d'un ciel plein d'adoration, dans les brumes d'encens qui montent de la terre, comme au mystique jour du beau lit de Sion, je verrai triompher ta beauté solitaire. Les nuages légers du bord du firmament voleraient à tes pieds avec des blancheurs d'ailes, et les vagues auraient le doux gémissement de l'orgue qui se mêle à la voix des fidèles. Le monde n'étant plus qu'un temple à ta beauté, perdu dans ses parfums et dans cette harmonie, le front contre la pierre, à deux genoux jetés, j'abîmerai mon cœur dans l'extase infinie. Captive des souvenirs dans la chère prison, c'est mon cœur enfermé comme un mort sous l'étoile. D'un regard infini je creuse l'horizon, pays lointain du rêve et berceau des étoiles. Le ciel, comme un fer rouge, en effleurant la mer, soulève du couchant une brume dorée. Oh, du feu de ses pas brûlants, mon cœur amer monte, parmi l'encens, ton image adorée. Laisse mon cœur se fondre en adoration aux blanches images, avant que la nuit ne t'emporte dans le manteau d'argent des constellations, et sur mon paradis ferme la sombre porte. Que le soir te fait belle, ô mon unique amour, qui, du cœur étoilé te levant la première, pose ton pied divin sur le tombeau du jour,
et qui du soleil mort a vêtu la lumière. Quel invincible aimant t'attache à ce rivage, et quel pôle inconnu tourne vers soi tes yeux, pour que rien désormais ne les rende joyeux, que le grand ciel désert et que la mer sauvage. Quel rocher s'est donc enfin meurtri ton cœur, pour que, pesant trop lourd aux ailes de ton rêve, il soit venu, brisé, palpiter sur la grève, avec le flot poussé par un flux vainqueur. Par quel fleuve ton sang coule-t-il, goutte à goutte, dans l'océan plaintif où se perdent nos jours? Que n'a-t-il pris le mien, pour que leur double cours, vers le même néant, nous fit la même route? Des deux gouffres ouverts sous tes regards charmés, du ciel ou de la mer, lesquels des deux t'attirent? Lequel dois-je chercher pour tomber à mon martyr, pour qu'à leur seuil, du moins, nous nous soyons aimés? Regarde à l'horizon l'étoile qui se lève et dont le reflet d'or, bercé par un sanglot, fait perler la lumière aux flancs blessés du flot, comme le sent jaillir la pointe d'un glaive. Aux gloires du zénith monte l'astre vainqueur, il trône son image après sa lame nue. Toi qui, du seuil vermeil de minuit est venu, l'étoile est sur ton front, le glaive est dans mon cœur. Séparant nos chemins et t'emportant aux cimes, l'heure endort ta beauté dans un rayonnement éternellement doux, et fait de mon tourment rouler les pleurs de feu jusqu'au fond des abîmes. Son vol t'ouvre les cieux et me creuse la mer, et ma route demeure à la tienne obstinée, et nous suivons, d'un pas égal, la destinée. Toi sur des fleurs d'azur, moi dans un gouffre amer. Sur les ailes du flot, l'azur ne pose plus son reflet comme au vol d'un oiseau qui s'effare, et, tel un vieux chasseur, sa lointaine fanfare, l'hiver enfle la voix rythmique des reflux. N'entends-tu pas sonner l'appel des jours moroses, et la meute des vents broyer dans les airs? Reviens, la neige, au moins, dans nos jardins déserts, couche un linceul de lit sur le tombeau des roses. Vois, les vagues, ainsi qu'un peuple révolté, jusqu'à tes pieds divins font monter leur insulte. Reviens, mon cœur du moins, fidèle à l'ancien culte, garde un paisible autel à ta calme beauté. Je brûlerai l'encens mystique et la cinname, et, s'il te faut des pleurs pour oublier la mer, je ferai sur tes pas saigner mon cœur amer, et gémir une plainte éternelle en mon âme.